Hello guys, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. खुलुमबाय बयखौबो स' दायो जोङो न'निफ्राय ओंखारबोबाय रौतायावहाय थांनो मादैमोननियाव आरो मोनसे खामानि थाखायबो फैदों माने न'नि थाखाय खोरखि दरजानि माबा मा होनोथाय बेखौहाय सकात लायनो थाखाय दायो जों थांगासिनो टट'आव उथिबाय गामिनिनो सासे आमाइनि टट'आव उथिबाय आरो बिदिब्ला आं भिडिअखौ स्टार्ट खालामनोसै नायलांबाय थादो बे जोंनि गिर्जाया ओमफ्राय मैया जोंनि प्रग्राम जादोंमोन ना नैबे फिल्डआवनो जादोंमोन आरो Mama adik ke pun dia. Ile gaikir, lakan tol. Daya menang. Sengah mama ya nih. Liru ka bazar. दायो जोङो ना लांनो थाखाय फैदों रौता बाजार आरो नाफोरा माने बांद्राय गैयामोन नाया ना फानग्राफोरानो साथामसोल'सोमोन ओमफ्राय जोङो दैयावहाय लाबोनानैहाय एसे गोनो गोथो जादोंमोन अफाय लानो लाबोनो ओमफ्राय नैबेनाव लाबाय आरो मादै लाहानाव थांनो थाखाय एसे माने ससे थाबायनांगौ आरो थाबायगासिनो दायो ओमफ्राय नैबे स्टेट बेंक रौतानि ओमफ्राय नै हरैजायहाय गुवाहाटि थाङो हरैजाय ओमफ्राय रौतानि मोनसे बाजार जाबावो आरो हरैजाय ओमफ्राय मादैमोननि न'खौ जों मोनबाय Ile mato ogron bukan ada. Apa jenis kan naik bebra? Si rido siawnya saja yang pusing nang lainane. Lwgw lala baca ya. Ma dia thanaku sasia thanaku bener ha ang mitzala namini kuman nane bina oh ma eo mendeng zaha umadulia Umadi jauh kena hai nah berapa hai berapa bijeng nah kena sir nengde ini nanya
बिमा उन्दैसिना देन्जार रांखिनि मैथा बांगालजों अमा ना बियो Malai bibo mnao biayong boy ranan salaydong. Di salay di nomor. Malay này là việc vậy đúng chứ. Thằng bay mà lời. Ai mấy nói gì đừng thấy. Quay thằng nữa. Em xin đi nấu cơm. Eh. Berapa nih like? Mati ku naik ora. Coba. Jangan usai Israeli. Enggak usai. Nanti saya jam sebaju pikadan. Dale. Lemini lemazan sih. Bilai jakai nagan bas. Sender kena posai jaya, posun jaya nilai kita naik tapi. Apa itu? Gimana media mereka properti? Apel badang. Pisang laga. Ada gizi laga. Kaya sama sama. Ay. Las tinggal ada. Lah kadang. Di sini apa? Mau di mana dulu? Ayo mana? Ayo, lawa lagi. Kita coba juga. Lari kayak kita. Oh, gini. Kau ni kau kena. Udah naik deh. Si gorong. Ang tom-tom mau sama sama deh. Jangan mal jenis langsung fैदोंमोन बेखौनो मोनबोआसै. So दायो order होनानै दिनबाय 5 days नि उनावसो लायनांसिगोन. So दिनैनि भिडिअखौ आं एसेयावनो दोनथ'बाय. Bye bye. Tata. Love you.